Pilihan bubagrana khulumung ya faro. Tejotno sari kaham. Tejotno nai tongnai tahun te bukuk songno press media ni bising tei. Jotno khakchangma hambaya faro. Tabok Lok Sabha election beskango sopai tongo. 26 tarik go sini East Ingui sini Maharani Kirti Devi Dev Burma batai ginai ke 26 tarik go sini booth klayo. Election or sagoi ne sungtini sini Ganga Prasad kami under ekjon sora BC tei 41 Omtinagar ST Assembly Constituency be khobjak sini Ganga Prasad kamio thik sini ungkulabonu baikana Katal party office sini Tipramothani party office khulobjak ta tabunu khulobori layo sini na party office khulobmani pandago phaimaja phaibika oam chaini naithok naikol tongnai sini Tipramothani warriors ro borom gonang tongo sini Gito Dev Burma sini block committee sorry Gito Riang nakajadi bo block ni secretary te bono karibu tongo sini chairman sini borom gonang Lubiriang te sini tongo yang block committee ni Kesia Hemendra Jamatia te bo tongo sini Ompi Nagar block committee ni vice president borom gonang Lolit Mohan Jamatia te bono karibu tongo sini belaikana tangkrak energy grang mono energetic leader sini takuk Kiron Riang mono karai sini globo jottono oam chaini mangni besirbag sini Tipramothani naikol tongnai sini overall Tipramothani warriors song jottono phaimaja baika borom jottono hambai te paithabe Maharajano khulumya orano pamura hambai